Ternyata bahawa 3 kalam hikmat ini, yang sekarang ini dan 2 yang terdahulu, membicarakan perkara yang sama pada level yang berbeza, pada tingkatan yang berbeza. Kalau pada kalam hikmat yang ke-62, Syekh Ibn Atta menjelaskan bagaimana Allah Ta'ala mendatangkan sesuatu warid itu yang bertujuan supaya seseorang itu dapat menghadapkan hatinya kepada Allah, yang sebelum itu hatinya itu memandang ke lain, tertumpu ke lain, liar, tidak terarah ke arah ingat kepada Allah, tidak terpandu ke arah meyakini dan kuat pergantungan harap kepada Allah, tidak terarah ke situ, lebih cenderung terpengaruh dengan dorongan-dorongan nafsu, tarikan-tarikan duniawi dan sebagainya. Jadi untuk memalingkan pandangan hati seseorang dari menghadap ke arah perkara-perkara tadi sehingga tertarik untuk menghadapkan diri kepada Allah, sehingga menempuh perjalanan yang menyampaikan kepadanya, maka yang menjadikan demikian itu apabila hati menerima warid, menerima suatu jenis warid yang di dalam istilah ahli tasawuf dinamakan warid iqbal, suatu kurniaan, suatu nur yang dicampakkan Allah ke dalam hati orang-orang yang bermujahadah dan istiqamah dalam mujahadahnya, sehingga hatinya itu tertarik untuk ingat kepadanya, cenderung mudah untuk menghadapkan hati kepadanya, untuk ingat kepadanya, dan untuk menempuh perjalanan yang boleh menyampaikan kepadanya, menyedarkan seseorang yang selama ini bergelumang di dalam pengaruh-pengaruh hawa nafsu, pengaruh tarikan duniawi dan sebagainya, sehingga mencapai warid ini hati mula tersedar dan ingin kembali ke jalan yang lurus. Maka warid ini, warid yang pertama dinamakan warid al-iqbal, dan ia juga ada suatu kurnia Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setelah itu Syekh pada kalam hikmat yang ke-63 menyatakan satu jenis warid lagi. Warid ini yang mana dikurniakan Allah kepada seseorang hasil dari ibadah dan mujahadahnya, sehingga dia dapat melepaskan hatinya daripada pengaruh sesuatu yang lain yang mengikat hatinya, dan dapat melepaskan diri daripada pengaruh-pengaruh makhluk yang mencengkam kuat hatinya. Hati manusia dicengkam kuat oleh pengaruh-pengaruh makhluk, kekuasaan makhluk, tarikan makhluk, usaha ikhtiar makhluk, semua itu mempengaruhi hati manusia, sehingga bila hati terpengaruh dengan kekuasaan makhluk, hati menaruh kebimbangan terhadap sesuatu yang disangkakannya semacam ada kekuasaannya. Kita bimbang kepada power itu, bimbang kepada kekuasaan ini, bimbang kepada itu dan ini. Jadi hati dipengaruhi, terikat, terbelenggu dengan asar, yakni makhluk-makhluk yang diciptakan Allah mengikat hati manusia, mempengaruhinya. Banyak perkara lah yang berkait dengan ini. Yang penting hati manusia dipengaruhi oleh makhluk-makhluk ini. Seperti yang saya contohkan tadi, sebab-sebab rizki, sebab-sebab kematian, sebab-sebab mendapat kurniaan, kehinaan dan sebagainya. Semua ini mempengaruhi hati manusia. Kalau dalam bab rizki sebagai contoh, hati manusia terpengaruh dengan sumber-sumber yang sedia ada, pekerjaan yang baik, lalu merasa senang dengan rezeki itu,
Padahal dia lupa bila dikehendaki Allah, bila-bila masa saja boleh dicabut. Hal-hal yang melibatkan kesihatan, penyakit dan sebagainya. Jadi kaitan-kaitan makhluk itu mencengkam hati. Lalu bagaimana hati ini dapat dilepaskan sehingga terus melihat kepada empunya aslinya, bahawa kehidupan dan kematian hanya di tangan Allah, rezeki itu hanya di tangan Allah, dan segala-galanya di tangan Allah, supaya hati tidak lagi dipengaruhi oleh pengaruh-pengaruh makhluk ini. Hal ini tidak akan berlaku kecuali hati menerima suatu jenis warid. Warid yang kedua ini yang disebutkan, yang dengan nur ini, dengan kurniaan ini, hati manusia dibebaskan Allah daripada pengaruh-pengaruh makhluk, sehingga melihat kekuasaan Allah yang sebenar dengan pandangan mata hati, dengan keyakinan yang penuh. Kekuasaan Allah menjadikan orang ini, kekuasaan Allah lebih diyakini daripada kekuasaan makhluk-makhluk yang lain. Ketentuan Allah lebih mententeramkan hatinya, lebih dipercayai daripada usaha ikhtiarnya sendiri dan ikhtiar segala makhluk. Ketetapan Allah lebih diyakini. Maka yang menjadikan hati demikian adalah hati yang menerima nur, warid, yang dengannya bebas, bersih, terlepaslah hati itu daripada pengaruh-pengaruh asar makhluk yang mencengkam kita. Kita tanpa kita sedar, hati kita banyak dipengaruhi. Maka kerana itu hati kita penuh kebimbangan, penuh kerunsingan, dalam segala bentuk kebimbangan, penuh ketakutan, kebimbangan, ketakutan dan sebagainya. Kenapa demikian? Hati menjadi demikian adalah kerana pengaruh-pengaruh makhluk yang menguasai hati. Jadi dengan adanya nur ini, warid ini, yang kedua ini, hati terlepas daripada pengaruh-pengaruh itu, sehingga hati terus melihat kebenaran sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun kalam hikmat yang ke-64 ini juga berkait dengan warid, juga berkait dengan nur yang dilemparkan ke dalam hati, sehingga manusia melihat segala makhluk, termasuklah dirinya itu, fana semuanya, binasa semuanya. Lalu terlihatlah pada cermin hatinya, pada pandangan hatinya, kewujudan yang hakiki, yang sebenar, yang memiliki segala sifat kesempurnaan dan maha suci dari sebarang kekurangan, hanya satu, zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga dilihatnya segala-galanya itu adalah binasa. Orang ini penglihatan mata hatinya seumpama orang yang melihat suatu benda dan bayangnya. Hatinya melihat kebenaran Allah, lalu melihat makhluk adalah seumpama bayang. Bandingan, analoginya, tamsilannya. Melihat kewujudan Allah, itulah yang hakiki. Adapun makhluk adalah seumpama. Seumpama. Saya kena sebut sikit seumpama, sebab ada orang kata ahli ajaran tasawuf ni ada hak dia tak berapa nak warah sikit. Ada ke dia kata ahli tasawuf dalam karya-karya mereka itu menyatakan bahawa mereka mengatakan makhluk ini adalah bayang. Bayang warna, depan kita ada stokor, sini stokor, bayang warna, cokoh depan kita ni. Jadi inilah yang menjadikan orang menuduh ajaran tasawuf yang diungkapkan oleh tokoh-tokoh besarnya sebagai khayal. Padahal dia tak tahu itu hanyalah bahasa kiasan, tamsilan, analogi, seumpama bayang, diumpamakan saja. Jadi di sinilah sempurnanya makrifat. Manusia dengan warid yang pertama sedar hatinya, lalu ingin menempuh jalan-jalan yang boleh mendekatkan dirinya kepada Allah.
Lalu datang warid selanjutnya, sehingga dia dapat melihat kebenaran perbuatan dan sifat-sifat Allah, melupakan dia daripada pengaruh-pengaruh makhluk, mencabut pengaruh makhluk dari hati, dan terakhir menyedarkan hati tentang kewujudan yang sebenar dan fana segala makhluk ini, yaitu kewujudan zat Allah Subhanahu wa ta'ala.